walɛ. Go̱o̱r ɣöö banɛ ŋi̱i̱c kɛ mi cɔal i̱ ro̱ŋ ran min tekɛ jɛ. Mi cɔal i̱ contentment kɛ thok Gawaini. Mi luni ɣöö ro̱ŋ ran kɛ min tekɛ jɛ kiɛ ro̱ŋni kɛ min tekɛ ji̱. Jɛn go̱o̱rɛ bä ŋi̱eec ɛn walɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ji̱n dämaar mɔ nyimaar mɔ päl rɔ piny kɛ liɛŋdɛ. Kä go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bi share kä bi message, bi comment bikɛ la̱th thi̱n, bi comment. Ala guamɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bä kɔn kuɛn bok mi a wanɛ mɛ ji̱ Kolosi ciök kä ji̱, I mean, ji̱ Philippi ciök 4 riet 11 wä kä 12. Tëëkɛ riet mi Puɔl la ci ɣöö tëëkɛ mi dakä kɛ ɣöö cɛ jɛ ŋic ɛn ɣöö bä ro̱ŋ kɛ min tekä. Ɛn ŋa̱c ɣöö bä tëk i̱di mi ɛ ɣän can kä ŋa̱c ɣöö bä tëk i̱di mi ria̱ŋ. Ɣän cä ŋa̱c kɛ cieŋ diaal ɛn tëk ɛmɔ. Ɛn ɣöö mi ria̱ŋ kiɛ mi näk buɔth ji̱ mi ti̱i̱ kɛ ti ŋuan kiɛ mi ti̱i̱ kɛ ti ŋuan kɛnɛ min dak ŋuan kä ji̱. Gua̱a̱mɛ bok ɛmɛ gɔ̱r Puɔl kɛ kui̱ lärä tɛth lɔaac, lärä ji̱ Philippi tɛth lɔaac kɛ ɣöö ca jɛ lät kä ŋuani. Gua̱a̱mɛ la gua̱a̱mɛ ruacɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɣän cä rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö bä ro̱ŋ kɛ min tekä. Kuëë di̱t kiɛ kuëë yɛ ŋuan kɛ kiɛ kuëë kɛ kɛn tin tekä cä rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö bä ro̱ŋ kɛ min tekä. What is contentment? La ɛn ɣöö ro̱ŋni kɛ min tekɛ ji̱ ɛŋu mi lotdɛ? Ro̱ŋ ran kɛ min tekɛ jɛ lotdɛ ni ŋu? Ro̱ŋ ran kɛ min tekɛ jɛ lotdɛ ni ɣöö te raan kɛ ca̱r kɛ lɔc kɛnɛ tëk kiɛ ciaŋ mi jak ji̱ kä thiäŋ lɔcdu kiɛ thiäŋ lɔcdu kɛ ŋɔak ti tɔt kiɛ ti ŋuan tin tekɛ ji̱. A ci dɔ̱diɛn dee lɛ go̱r go̱lä. Mi ca wä nɛnɛ ro̱ŋni kɛ min tekɛ ji̱ ɛ ɣöö jaŋ rɔ kä bi tekɛ tëk mi bi lɔcdu kiɛ ca̱ru bɛ thia̱a̱ŋ, bi jakä thiäŋ lɔcdu kiɛ thiäŋ tëkdu kiɛ thiäŋ ca̱ru kɛ mi tɔɔdɛ tekɛ ji̱. Mi luni ɣöö nɛnɛ mi ciɛki ɛn ciakdun ɛmɔ a ro̱ŋ kɛ ji̱. Mi bäri bi lɔcdu ro̱ŋ kɛ jɛn ciakdun ɛmɔ. Kän mi tiɛthi bi lɔcdu ro̱ŋ kɛ jɛn tiɛthdu. Ci cuɔl bi lɛ go̱r. Mi culi ci lɔcdu tiɛth bi lɛ go̱r. Bi pääk kɛ jɛn cuɔl ɛ tekɛ ji̱ mɔ. Mi ti̱i̱ kɛ nyin guti tɔt cäŋ yio̱w ti jɛn dhiec dɔɔlɔr la ka̱m kɛ ji̱ kiɛ 100 dɔɔlɔr kiɛ pääk la ka̱m kɛ ji̱ mɔ. Lotdɛ ɣöö nɛnɛ bi tëkdu kiɛ lɔcdu ni mɔ bɛ ji̱ jiöki ɛn ɛmɛ ro̱ŋɛ kɛ kɔn. Ro̱ŋɛ kɛ tëkdä. Ro̱ŋɛ kɛ tëkdu. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ɛ lot kɛ ɣöö nɛnɛ ro̱ŋi kɛ min tekɛ ji̱. Mi ro̱ŋi kɛ min tekɛ ji̱ ɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ ca̱r kiɛ lɔc kiɛ tëk mi jiök ji̱ mi kiɛ mi ɣaay ji̱ mi ro̱ŋ ji̱ mi thiäŋ ji̱ kɛ mi tɔt kɛ mi di̱i̱t kɛ ti ŋuan tin tekɛ ji̱. That is it. Ɛ jɛn in cɔali ro̱ŋ ran kɛ min tekɛ ji̱. Gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac kä ɣöö nɛnɛ kɛ tin kiɛn nyoth jɛ mɔ ɣöö ci naath ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ. Bä wä kɛ ka̱a̱th ti tɔt ti a gua̱a̱mɛ ti nyoth jɛ ɣöö ɛn tekɛ te kɔn thi̱n ɛ ci lɔc naath ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ. Ɛn ɣöö ci lo̱c naath ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ ɛ jɛn mac män cɔw män kɔ̱kiɛn kɛ jɛ mɔ. Ɛn walɛ mi ci wä ciek dho̱r diaal, especially kɔn Nuääri, ci wä ciek dho̱r diaal dämɛ jɛ rɔt. Kɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ mään ti ci lo̱ckiɛn ro̱ŋ kɛ cɔwkiɛn, go̱o̱r kɛn ɛ bi kɛn cɔw mään kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ mac. Kä tëëkɛ tha̱a̱ŋ wuni ci lo̱ckiɛn ro̱ŋ bä kɛ mänkiɛn, go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn cɔw mään kɔ̱kiɛn, bi kɛn män cɔw wuni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ mac. Ɛ jɛn mac män cɔw män kɔ̱kiɛn kɛ jɛ mɔ, ɛ jɛn mac wuni män wuni kɔ̱kiɛn kɛ jɛ mɔ kiɛ cɔw män kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn tueth in lät wä raan kä gök bɛ lat wä tueth kɛ ɣöö ci min tekɛ jɛ cɛ ro̱ŋ lɔɔcdɛ. Ɛ jɛn tueth kɛ cɔw bä wä raan kä gök kɛ ɣöö bɛ cɔw mi jek. Ɛ jɛn tueth kɛ män bä wä raan kä gök kɛ ɣöö bɛ nyaam mi kiɛ cië wut in mi bɛ jɛ jek. Ɛ jɛn päl nyɛr ni duel gɔ̱rä mɔ. Kɛ ɣöö ci raan ɛ guic ɛ duel gɔ̱rä mɔ cäŋ bä ro̱ŋ kɛ luäŋ kɛ ro̱ŋ kiɛ ci nyɔɔp ɛ käp ci nyuään ɛ käp. Bɛ duel gɔ̱rä päl ɛ ba wä kuɛn ɛ jɛ. My friend, a lar ɛ ji̱ a la ɣöö nɛnɛ ji̱n ca ji̱ kuɛn ɛ ba wä rɔm ni ji̱ cɔw. Rɛy tääkä kuän naath rɛy ala rɛy min cɔal i̱ family ɛ unity nɛɛni da̱a̱r ɛ wut kɛnɛ ciek. Mi luni ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kɛ contribution du te wut kɛ contribution dɛ rɛy cäri rɛy kä tin kɔ̱kiɛn ɛ cäŋ bi wut a nhiam ɛ bɛ cieŋ rɔm ɛ bɛ yio̱w bɛ kɛ la̱t. My friend, gɔaa ɣöö bɛ yi̱k tekɛ mi bi luäŋ kɛ län. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ɛn tämɛ mi ciɛ ji̱ ram mi bi gɔ̱a̱r kiɛ mi ciɛ ji̱ ram mi ci gɔ̱a̱r. Ci thil mi bi luäŋ kɛ lätni kɛ ɣöö yio̱w tin la̱t kɛn walɛ la̱t kɛ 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 galam. Ci galam ciɛ kɔn la̱t. Ci kɔn thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. So Ɛ ɣöö ci nyier ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ, ɛ jɛn jak, ɛ jɛn päl kɛnɛ duel gɔ̱rä mɔ, ba kɛ wä kuɛn. Ɛ jɛn puɔt kɛ da̱ŋ ni mɔ ɛ pastor i̱. Ɛn pastor, ɛn wut ɛ ŋi̱i̱cɛ. But ka̱n rialikä bä dɔ̱k bä jɛ put. Kɛ ɣöö ro̱ŋ lɔcdä kɛ ciekdä min tekɛ. So te tha̱a̱ŋ pastor in kɔ̱kiɛn bä tekɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö te tha̱a̱ŋ pastor ti puɔt kɛ da̱ŋni. Put an dɔ̱k i̱ bä ciëŋda wä cuŋ, i̱ bä wä kuɛɛn, i̱ bä wä kä tɛ gaat ŋuan, bä tɛ mɛn ŋuan, jaathin mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Put an dɔ̱k bä wä kä kumɛ, ala ria̱ŋ in ka̱m kɛ jɛ duel Kuɔth kiɛ min jäkɛ kä Yecu Kritho cɛ ro̱ŋ, bɛ wä ruëc kä kumɛ. A lat kuäär luaak Kuɔth kiɛ kuäär Kuɔth in ci Kuoth ila puɔ̱nydɛ dak rɛy luaak. Nɛmɛ ɛ kɛl mi nyuuth ɣöö ci loc kɔn ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɔn. Ɛ jɛn yɔɔt män ɛ guupkiɛn ɔ. La raan ëë cä cuɔl bä rɔɔdɛ lɛp, ɛŋu ci dhil ɔ? Thil mi ci dhil. Guɔ̱p ɛmɔ ɛ guɔ̱p mi ci Kuoth ɛ ŋun. Ji̱ ram mi yɔɔt rɔɔdɛ, ram mi yɔɔt rɔɔdɛ, ram mi jiökni Kuoth, ala ji̱n ta̱th ëë ala guɔ̱p ëë ci ka̱mä. La bia Kuoth mi wath ka̱n mi thil i̱, ji̱n wath tha̱k mi thil i̱, you are not good designer. Ala ciɛ ji̱ ram mi la na moc kɛ ti gɔk ki na ca gɔk. Ɛn puɔ̱nydä bä rɔ ku moc kɛ guɔ̱pdä mɛn gɔaa in nhɔakä ala ji̱n guɔ̱pdä nɔmɔ ji̱n Kuoth ciɛ guɔ̱p mi gɔaa. Ɛ ji̱n ŋa mɛ di̱t i̱ cääk bi ko̱r rɛɛk. Ɛn ɛmɛ ɛ mi nyuuth jɛ wun ɛnɛ dak. I mean, mi nyuuth wun ɛnɛ ci lo̱c na ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn kuɛn ŋuɛ̈ni ti tuani män ti di̱t kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö guic raan ɛ mɛ yɛ dee mi tekɛ ɣä kiɛ min bä luäŋ kɛ lätni, ciɛ ni bä luäŋ kɛ lätni. Bä cieŋ mi tekɛ America kiɛ cieŋ mi tekɛ yio̱w, mi tekɛ yio̱w, mi tekɛ yio̱w ti ŋuan. Bä kuɛn kɛ ɣöö bɛ ŋä kulɛ rɔm. My friend, dämaari, ciɛ ala nɛmɛ cɛ gɔ̱. Wut la tëë nhiam, wut ɛ jɛn la provider of the family. Ɛ jɛn ram mi naan rɔm na. Mi kuɛn ciek kiɛ kuɛn ciek di, kuɛn ciek kɛ ɣöö bɛ jɛ wä rɔm. Ci bi ŋot ɛ la wut, bi ji̱n ɛ gat. Liŋɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä ɛ jɛn kuɛn ɛn ɣöö ci lo̱c naath ro̱ŋ tin tekɛ kɛ, ɛ jɛn kuɛn kɛ nyier ɛ bä wuni ti di̱t. Kɛ ɣöö jɛn tëëk mi bä ben di̱i̱r, tëëk mi bä ben di̱i̱r, jɛn tëëk mi bä ben thiɛŋ. My friend, take care. Ɛ jɛn nyieny kɛ naath ɛ bä kä kum in tin kɔ̱kiɛn. La raan ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱r in ɛmɛ cɛ ro̱ŋ kɛ lɔcdɛ. Bɛ wä kɛn i̱ bɛ nyieny kɛ naath bɛ raan näk kiɛ bɛ ti kɔ̱kiɛn bä kɛ lat. Bɛ naath lat jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ bɛ kuäär mɔ bɛ jɛ naŋ. Ɛ kɛl mi nyuuth, kɛl mi nyuuth. Ɣöö ci lo̱c naath ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ca ŋuani ti ŋuan lät kɛ lɔtdiɛn. Ci gök lätni gök latdɛ, ci pastor lätni latdɛ, ci kediɛn lätni latdɛ, ci elder lätni latdɛ, ci commissioner lätni latdɛ, ci kuäärä kä kumɛ mäni luaak Kuɔth bä, ci ram lätni min luäŋɛ kɛ lätni, ci ni diaal tekɛ go̱r kä tin kɔ̱kiɛn, ti lätni kɔ̱kiɛn kɛ. Ala ɣöö nɛnɛ, la raan ɛ biɛn ɛ pastor, cäŋ cɛ luäŋ, cäŋ cɛ rɔ luäŋ kɛ ɣöö bɛ la pastor bä. La raan ben ɛ kediɛn, cäŋ cɛ luäŋ bä bɛ la kediɛn. Nɛmɛ ɛ ɣöö da̱ŋ lo̱c nath kɛ tin ca ka̱m kiɛ a Kuoth Nhial. Guic ni ɣöö nɛnɛ, dee ni pastor, guic ni ɣöö dee ni elder, guic ni ɣöö dee ni apostle, guic ni ɣöö dee ni prophet, guic dee ni ŋa. My friend, wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram mi ci Kuoth ɛ cak, ɛ thilɛ luaŋ mi derɛ luäŋ kɛ lät kärɔɔdɛ, kä thilɛ luaŋ mi derɛ lät kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Päl ni rɔɔdu piny, ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi di luäŋ lät kä na. Kui̱ci ni jɛ. So nɛmɛ ɛ kɛl mi nyuuth ɣöö dak lo̱c nath kɛ tin tekɛ kɛ. Amɛ, mɛn dɔ̱diɛn. Ci ram mi lätni min tëëkɛ luaŋdɛ. Min tëëkɛ luaŋdɛ. Ci lätni jɛ kɛ ɣöö go̱o̱ri kɛ ɣöö dak lɔcdu kɛ min tekɛ ji̱. Min dɔ̱diɛn. Ci Kuricin ni Kuoth, ci kɛn kɛ thop muc. Ca wal wal thop, ca luɔr kɔn ca kɛ thop. Kɛ ɣöö wa tëëkɛ ti diɛɛr kɛ. A kɔn ni diɛɛr, bä Kuoth ku lo̱ moc run mi wa nyin kä wa ŋuan. Ci Yecu ɛ lar ɣöö mi ka̱n ni ŋäth kɛ mi tɔt ca i̱ bi ŋäth kɛ mi di̱i̱t. Min dɔ̱diɛn ca duel Kuɔth ca kɛ lät ɛ gɔaa kɔn bil kɔn duel kɔn, especially kɔn Nuääri. Ci jur Yecu thi̱n nɔmɔ. Lueek tin pal kɔn thi̱n dee kä Addis kä Nairobi kä Kampala wi̱nith wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni dɔ̱diɛn. Lo kɛ lueek juri tin kɔ̱kiɛn ci kɛn gɔɔy Kuɔth jek ɣöö Kuoth a kum la ta̱th kɛ duel ti gɔw kɛ ɣöö jɛn te tiŋ nath kɛ jɛ. But kä Nuääri ci kɔn duel Kuɔth ti gɔw ci kɔn kɛ lät. Ku a la ta̱th ci kɔn ku luɔ̱ɔ̱m mi liŋ kɔn. Ɛ jɛn ku kɔn luɔ̱ɔ̱m mi tɛth kɔn tha̱a̱ŋ ŋuan in tämɛ. Wä kɔn wä mi lät kɔn kɛ. Ɛ ɣöö ci lo̱c kɔn ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɔn, kɔn tëë ti di̱i̱t kɔn kɛ kɛ nhiam, i̱ ba Kuoth kɔn wä lät kä mi gɔaa kɛ kɔr. Ciɛ ciaŋ cuŋ in. Ɛ jɛn kuän kɛ wuni kɛ män rɛw rɛw ni mɔ. Ala jɛn mɛn te cäŋ tëëkɛ diw. Kiɛ cɛ lɔcdɛ bä ro̱ŋ. Bä mi dɔ̱diɛn bä gɔ̱r. Te ti̱i̱ kɛ ti nyuɔth yɛ wun ɛnɛ ci lo̱c na ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ. A ji̱n tekɛ män ti ŋuan bä kɛ cɔw ti ŋuan. La ti guic yɛ cɔwdɛ min daap gaat min kucɛ thäp puɔt ɛ kɛl, but tëëkɛ cɔw ti min cuali li̱p a cieŋ. Li̱p a cieŋ ala ɣöö kɛ tin la gaat tin te röl ti kɔ̱kiɛn te lät yio̱o̱ni kiɛ cɛ wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi te piny in gua̱a̱th mi la bëë mi li̱i̱p jɛ, mi li̱i̱p jɛ cieŋ, li̱i̱p jɛ cieŋ in cieŋ ɛ piny. Nɛmɛ nyiti ciɛ mi gɔaa. Banɛ waŋ thi̱n ɛn. Bia waŋ thi̱n ɛn mi ciɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn kɔŋ nyɛr kiɛ män pua̱nykiɛn kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱r raan ɔ ba raan tua̱a̱c jɛ wut kɛ ɣöö bɛ jɛ moc kɛ yio̱w. Jathin ɛn ɛ ɣöö ci lo̱c nath ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ. Ɛ jɛn moc ŋi̱eec ruac Kuɔth ɣöö ba ŋi̱i̱cni naath kɛ ria̱ŋ kärɔ̱. Ɛ ci ma ɣöö ba ŋi̱i̱cni thuk ruaacni Kuɔth tin gɔw tin nyɔɔt tin na gua̱n diaal in kɔ̱kiɛn. So kɛn ti ɛ kɛn in go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä nyuɔth yɛ ɛn ɣöö nyuɔth kɛn ɣöö ci lo̱c kɔn ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɔn. Min ŋi̱i̱c kɔn ɛn walɛ ɛ ɣöö ɛ ro̱ŋ ran kɛ min tekɛ lɔc, ro̱ŋ ran kɛ min tekɛ jɛ. Ro̱ŋ ran kɛ min tekɛ jɛ. Ɛ ta̱a̱ ɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ car kiɛ lɔc kiɛ tëk mi jak ji̱ kä ro̱ŋ lɔcdu kiɛ thiäŋ lɔcdu kɛ ti tɔt kiɛ ti ŋuan tin tekɛ ji̱. A ci ji̱ lɛn a go̱o̱r bä ɣöö di̱t dɔ̱diɛn di̱t ɛ luäŋ kɛ lɛn. Diɛ go̱o̱r go̱lä. Ci ɣöö ci kɔn nyin tɛk ti kɔ̱kiɛn tɛk go̱o̱r duundɛ ni ɣöö tɔ̱tɔ̱ bakä cɔl ni ci Kuoth rɛm ni kɔn kɛ kɛ. Duundɛ ni ɣöö bi tëk mi biɛ nyuɔth ɣöö ci lɔcda ro̱ŋ kɛ ti ti ci kɔn tin kɔ̱kiɛn bi wä go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p di̱t. Gua̱a̱th in ci kɔn tekɛ nyin kɔn ni tɔt lo̱c kɔn ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɔn. Ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th mɔ bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny bi kɔrɛ. So kɛnɛ ti ɛn ɣöö nyiec naath, tueeth naath lät, tueeth kɛ män, tueeth kɛ cɔw, nyiir naath rɔ̱diɛn. I mean, nyiec naath kɛ ɣöö kɛ kui̱ kamni, yɔɔt män rɔ̱diɛn, mäni wuni bä yɔɔt kɛ rɔ̱diɛn, nɛmɛ kɛ ti nyuuth ɣöö nɛnɛ ci lo̱c kɔn ro̱ŋ kɛ tin tekɛ kɛ, kɛ tin tekɛ kɔn. So bi yɛn tekɛ mal, bi ram mi ci ruac ɛmɛ liŋ, ku ɛ share, ku comment, mi ti kɛ thiec, diɛ gɔ̱r piny guamä, kiɛ diɛ jɛ kɛ WhatsApp guamä ni. So bä jɛ bä luɔc mi ciɛ thiec. Kɛ ni̱n tin kɔ̱kiɛn rɛy juɔk mi bëë ɣɔ, banɛ ben ŋi̱i̱c kɛ mi cɔal i̱ rik kiɛ jiäk tin la tuɔɔk kä ram mi ci lɔcdɛ ro̱ŋ kɛ tin tekɛ ji̱. Banɛ ben ŋi̱i̱c bä kɛ ɣöö mi ci lɔcdɛ ro̱ŋ kɛ tin tekɛ ji̱, dee lɔcdɛ kulɛ ro̱ŋ i̱di? Di tëk mi dee lɔcdɛ ro̱ŋ kɛ min tekɛ ji̱, di riɛ jek i̱di? Ɛ jɛn in banɛ ben ŋi̱eec kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. Bi Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔth kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.